Unidade Polísia Marítima prende ró ilegál ne'ebé kontinua invade soberania Timor-Leste iha Sensial, Baucau. Bankada CNRT no Fretilin husu governu atu investe no reforsa iha rekursu ema ho materiál. Xefe bankada CNRT, Patrocínio Fernandes hateten, ida-ne'e hanesan progresu di'ak ba servisu instituisaun Estadu UPM, hodi proteje tasi no rai-maran sira, maski iha limitasaun ba rekursu umanu no materiál, maibé sira kontinua halo vijilánsia maka'as ho dedikasaun tomak. Ne'e faktus ida hatudu ba ita katak ita-nia instituisaun Estadu nian servisu iha área sira atu proteje ita-nia tasi, proteje ita-nia rai-maran. Sira-ne'e funsiona hela, sira la'o, halo vijilánsia maka'as, halo servisu, apezar de ita hotu-hotu hatene katak ita loron, ita sei iha rekursus ne'ebé menus, ter ne'e rekursus umanus mós sei menus, i ita hatene katak ita-nia área de tasi nia luan, tasi nia luan, atu halo protesaun ba ita-nia rekursu iha tasi nian, no mós sei parte defeza ninian ba ita-nia área atu ema labele tama arbiru, ne'e presiza rekursus ne'ebé boot, rekursus materiál, no mós rekursus umanus ne'e presiza boot. Maibé ita faktus sira-ne'e hatudu ba ita, embora ita ho rekursus ne'ebé limitadu, maibé vontade, dedikasaun ita-nia instituisaun Estadu nian sira ne'ebé simu knaar atu halo servisu sira-ne'e, sira servisu duni ho responsabilidade, sira servisu duni ho sira-nia dedikasaun tomak. Hodi nune'e maka ita bele hetan notísia sira katak iha duni esforsu sira ne'ebé halo prende ba ou ba movimentus ilegais sira ne'ebé tama hela iha ita-nia área tasi ninian. Ne'e pasu ida pozitivu. I faktu hatudu ba ita katak Estadu funsiona, Estadu hala'o hela ninia knaar hodi proteje ita-nia rekursu, no mós proteje ita-nia soberania husi tentasaun hotu-hotu ne'ebé tama atu sobu ita-nia soberania, ke husi parte ekonomia, husi defeza no seguransa, ne'e, atu situasaun sira-ne'e. Maski nune'e, ita nafatin fó hanoin no bolu atensaun ba ita-nia instituisaun Estadu sira ne'ebé simu responsabilidade sira-ne'e, kontinua iha korajen ho rekursus ne'ebé limitadu, mas kontinua ho korajen, ho mós vontade para atu nafatin kontribui hodi fó vontade ne'ebé di'ak liután, ita mós nafatin fó hanoin ba governu para atu no reforsa iha rekursus sira iha parte sira-ne'e, de seguransa, defeza, no mós iha parte marítima, área marítima. Entaun, embora ita ida ki'ikoan, maibé ita área rua, muito menos ke ita iha hela ida ne'ebé nasaun sira hotu iha interese polítika mós, interese ekonomia mós, korredór maka'as ida ne'ebé ita não ita, ha'u pesoalmente, ha'u hakarak apresia i fó parabéns ba sira ne'ebé. Iha sorin seluk, deputadu bankada Fretilin, Antonino Bianco dehan, situasaun ne'e la'ós foin akontese, maibé beibeik ona, iha governu anteriór koopera ho Austrália, fó apoiu ró rua hodi halo kontrolu tasi, maibé governu atuál mak kansela. Ya, ita la'ós foin mak atu prende, ne'e? Prende beibeik ona, ema peska ilegál sira mai husi rai seluk. Inklui mós rai viziñu Indonézia. Peskadór sira balu mai halo peska ilegál iha ita-nia rai. Prinsipalmente iha tasi laran. Ne'e hirak ne'ebé ke ita konsege deteta no kaer no tanba tesi. Maibé, ema barak maka ita akompaña hotu satélite ne'e kan. Faze loroloron ne'e, ita ró boot ke ki'ik ne'e, tasi laran ne'e, alto, ita alto, atus resin. Agora ida-ne'e ita labele bá kaer to'o tasi laran, ita kaer de'it iha tasi ninin sira peskadór ilegál ki'ikoan-ki'ikoan sira. Ró boot sira-ne'e ita nunka atu kaer tanba ita-nia ró rasik de'it. Tanba ne'e mak uluk iha sétimu governu tuirmai ne'e, iha programa ida kooperasaun bilaterál ida husi Austrália. I ema fornese ró rua ke bele fasilita ita atu kontrola tasi. Tanba fronteira marítima entre Austrália ho ita ne'e kan definitiva. Klaru katak Austrália labele ona halo patrulha, halo patrulha ba peska ilegál sira iha ita-nia tasi laran ona. Sei tama kan ilegál. Tanba ne'e maka momentu ne'e iha kooperasaun bilaterál, i iha tan apoiu de'it ró rua ne'ebé Austrália atu fó. Para pelumenus ho ró sira-ne'e ita bele utiliza, bele kontrolu iha tasi ita-nian ne'ebá ne'e. I movimentasaun ró ne'e bele fó impaktu pozitivu para ema mós tau uitoan atu mai halo peska ilegál iha ita-nia rai. Infelizmente mós buat ne'e la konsege tanba nunka kansela tiha. To'o agora ita liga ró ke atu bele tau matan ita-nia tasi ida ke luan, ida tasi ninin bele, ita bele kaer, mas tasi sira laran sira bá ne'e ita labele bá. Ne'e frakeza ita, ne'e. Mas foin mak atu kaer, kaer de'it ona. I dala barak maka iha liur ne'ebá ne'e iha tasi laran ita la konsege atu bá. Oke. Agora, hanesan referénsia ida buat ne'ebé ke tenke sasán tanba ekonomikamente, ita-nia ekonomia ne'e forte liu barak iha tasi ne'e. Tanba rekursu barak tasi ne'e. Ne'e kuandu ita haree, sira kaer ikan. Mas se mate ne'e, mas sira kaer fali foti sasán barak ne'ebé ke tasi laran, labele. Nah, jadi, ya, misalnya, kalau sira akompaña, i ema barak halerik, i hanoin katak ida-ne'e, tenke fó importánsia boot ba kualkér governu para proteje ita-nia rekursu iha tasi laran. I através de kontrolu ne'ebé ke tenke másimu, kontrolu másimu tenke iha, o iha. No mós Polísia Marítima, forsa nian tenke ita fó ekipamentu ne'ebé ke iha, di'ak para sira bele uza meiu sira-ne'e hodi kontrolu ita-nia tasi. Iha tasi ninin no tasi laran. Jadi ke, ini presiza governu iha orsamentu 2027 ne'e, presiza tau orsamentu ruma para sosa ró ruma, kontrolu tasi. Ha'u hanoin ida-ne'e bele através de forma kooperasaun bilaterál. Kooperasaun bilaterál ne'e maka hanesan foin daudaun ke ha'u temi ne'e. Austrália fornese ró rua. Kooperasaun bilaterál ne'e fornese, maka ema atu dehan halo mós manutensaun, i depois to'o treinamentu, ho sira-ne'e hotu. Para depois ita bele, ita-nia amizade, amigu ne'e metin ne'e, i ho kooperasaun ne'e, ita-nia forsa, ho mós sira-ne'e bele tau matan hotu para atu bele asegura be ita-nia rekursu sira-ne'e iha tasi laran. Além de asegura seguransa iha tasi laran, asegura mós rekursu ne'ebé ke iha tasi laran. I ho ida-ne'e para fazeadamente ita bele halo investimentu mós através ita investidór sira ne'ebé ke mai atu iha área peska. Jadi, ita kontrola kestaun seguransa, depois investidór sira ne'ebé ke mai atu peska, investimentu ne'e sira bele livre halo peska iha ita-nia tasi. Ne'e maka loos, tenke hanoin buat ne'e, tanba ita labele hanoin de'it kona-ba osan ne'ebé ke fundu petróleu ne'e. Fundu petróleu ne'e kan mina beibeik, mina beibeik. Tanba ne'e maka rekursu naturais ne'ebé ke iha, loloos rekursu marítimu ne'ebé ke iha ne'e, ita uza para tempu ne'ebé mós fó residu barak ba ita-nia rai. Ikusliu bankada CNRT no Fretilin husu governu atu fó prioridade ba investimentu no reforsa kapasidade Polísia Marítima, hodi bele kontinua proteje soberania Timor-Leste kontra ró ilegál sira iha tasi klaran. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.